uYesu. Bulisa kakhulu nezithunywa zabaprofiti. Ingilosi katata uMasango kame Christina katata uMboniswa. Ingilosi kame Ana katata uMbanjwa kaMamkhumalo kaMamndlovu. Uxolo lenkosi malibe nani. Ndibonga ukungena ngemini engcwele. Njengoba lisitsho iculo mina sabatha abantu kwindawo ngendawo bahlanganisene besenza inkonzo bevuya kunene uxolo lenkosi malibe nani. Yimini yovuyo imini yokukhumbula apho usuka khona noThixo uxolo lenkosi balibe nawe akuvelanga ke kwanje ukhona apho kusukwa khona uxolo lenkosi balibe nawe ndibonga ukuva ilizwi likaThixo elingajikajikiyo elimileyo ngqo Uske kujike thina. Izwi likaThixo litheni? Limile. And futhi siyakwazi nolishumayela ngoba sikhulele kulo. Kodwa umahluko uselenzeni. Siligcine. Uxolo lenkosi malube nani. Ndibonga otata. Ngokungena kwabo phakathi komnquba. Bonge noomama. Noobhuti noosisi. Xa nizosithandazisa. Uxolo lenkosi babe nani. Inkonzo yokuthandaza. Yokubonga amandla kaThixo. Yona besinikwe nezincwadi zikaMoses zohambo. Kukhopho sisuka khona. Kukhopho siya khona. Ngoku asizihambeli tsho Archbishop, asizihambeli funeka sihambe noThixo. Sibulela loo mandla okuhanjiswa. Umntu ozihambelayo ufana nephepha elityhalwa ngumoya yazihambela udama umoya Amen. Phinde kufika umoya. Ngoba akenziswa. Akho mntu umxelelayo hayi ngoku yekelela jika apha yima ngoku. Uhamba nento ehambayo. Sizobulela loo mandla ngoba sifuna ufana naloo maphepha wabona bencamathele ezisefini zeyadi. Sibonga ukuva ilizwi. UYesu uthe ovuka wazibonakalisa kubafundi bakhe ngendlela ngendlela Bantu besawudibana eGalili. Uthe besabuthelene. Lafika ilifu. Lamnyusa. Kwakho umuntu oyitolikayo sanomangaliso. Le ndlela anyuka ngayo. Hambani nakha ibheke eJerusalem yolinda khona ithina. Wayitshilo wathi ndizalishiya nomonwabisi. Uzalitolikela zonke izinto. Abe ngumkhuthazi. Nangu sithi ujafa endleleni. Wathi umoya ongcwele iya. Amen. Awukayigqibi into yakho. Uxolo lenkosi babe nani. Nubona ndihlanganisene apha umntungwa. Sibonga lo mama. Awuqali futhi ke wena. Uyayazi into yalapha. Uyasazi isigulo sawapha. Abazi abantu abalapha baphila yintoni. Uxolo lenkosi babe nani. Siyabonga amandla kaThixo. Amen. Sibowulela uThixo ehamba nathi. Njengoba umama ebesetshilo njengasesintwini. Akufuneka uthi xa ubize entweni usuke uvele ukhutshwe iplate nje uvele uyithathe athi amaxosi yakomiwa nakubekho ilizwi laa nto ekhupha ilizwi yintoni lisihlanganise apha nguthixo ohambe nathi endleleni ekuphumeni kwethu ejiphutha siya kwilizwe lesithembiso kodwa singayazi uba siyaphina thina njengabantwana sidomu kanti uthixo usibekele lo mnquba uxolo lenkosi babelana ndikhumbula ndiye kutata utata ebendikhulisa njengotimoti lo ubhalo lwapawulos ubhalo ngupawulos tata bendikhulisa emoyeni cela emsebenzini tata ndizawuza kuwe kukho into endifuna sibonisane ngazo Ndefika kodwa ekufikeni kwam tata phambi badibane nam kwakungena umthandazo ka-10 kusasa, 9:30, 10 phambi baphume. Wathi ngoku eme phaa, wandimisa ngenyawo phaa ezantsi ephezulu, wathi ndixelele ukuba kukho le flat athandazela kuyo. Ndandiqele kwiplatana engaka suka. Wathi imhlophe zangeza, wathi ndibone yandile kulapho uzawukhonzela khona. Amangala nabatata qhwalele umtata utata ngumfundisi ekhaya itso. Amen. Nam andayazi le nto tata man nje ayihlawuli yaphazama. Amen. Wayezama undixelela sezikufutshane iintsuku. Amen. Ungazuza. Amen. Nathi nakule ntaba ngiseJerusalem nentombazana kwaSirayeli esithi ndikubona unqula kuloo ndawo uhlala kuyo. Amen. Ndandingumntana zandiyiqonda. Amen. Ngoba kusenzeka izinto ndimane ibuye ingqondo. Amen. Rewind cassette. Sibonga ukuhlangana ke nabantu abathunywe nguThixo. Amen. Abantu abathunywe nguThixo soze bakulahlekise. Amen. Ngoba banalo moya ingcwele, banale mpefumlo kaThixo. Ah, umoya ingcwele ukuthi uyasigayida nosigayida, asinike sosikhokela uba asigayide kwaze kwakhona lo msebenzi niwubonayo. Siyabonga ngokungena kwenu apha phakathi kwekhaya. Uxolo nenkosi babe nani bandla lonke. Sichwayitile nifike nasenza abantu. Uxolo lenkosi babe nani. Umntu akangomntu yedwa. Amen. Ke ndibabone nabanye abantu mna kwamanye amabandla kuthiwa ungambizi umntu wenye ibandla, sinkonzo ethile thile, akho nto eyifunda kumntu wenye ibandla, umbizela ntoni ngomuncwana. Amen. NgokwesiXhosa ngomuncwana. Amen. Umntu uphila ngomntu. Amen. Uphila ngomntu. Ndiyabonga, ndizamuza kuwe Mntungwa ngamazwi akho tata enkuthazo. Thixo sinika amandla. Nivile nani bengathethi nam ndedwa tata uNdlovu uthi masihambeni indlela kaThixo ngokuzimisela ngokugqozi. Uxolo lenkosi babe nani. Sizimisele kulandeleni ngaloo mazwi. Ndibuyisa umsebenzi okwam nje, ndime njengombingeleli, busisa umsebenzi kaThixo. Bathi abangenileyo uThixo baphe amandla, abaphe intsikelelo, izinto ezintle. Uxolo lenkosi babe nani. Nabangene ngento zabo nalapha emsebenzini, uThixo bandisele. Uthixo umntu akamfuni umntu ovalisana. Amen. Uyawuhlala ungenanto unjalo. Amen. Because awuvuli, akuzufakwa nto nakuwe. Amen. Alile umntu athi uThixo akaphenduli imithandazo, kodwa uncitshela uThixo. Amen. Umlumkele uThixo. Amen. Nokumsebenzela uThixo, masimsebenzele. Sathi ngozincamela kwethu ubone kukhululeka izinto. Bekutheni kokuzinikela emsebenzini kaThixo. Ndiyabonga kakhulu amazwi okungena angamane uThixo abe nani. Lo mthando le nkonzo kaMeyi njengoba umama esitsho ivele ngelaa xesha ufana nomntu odivosileyo kanti beku-state of confusion. Amen. Bedu ewe lo mntu kucinga ngundofanayo wakho. Amen. Ngonohlukene kwaba njalo nam kohlukanani kwam nebandla lasekhaya St Joseph, ndakhe ndabona kwaso state sobudom. Amen. Ndimane sithi kulo mama, kodwa sizawuthandaza side sibizwe. Amen. Ndinethemba ndithi sawubizwa. Amen. Ilungiswe le nto. Yahamba iminyaka. Amen. UThixo waveza uba bulela nonyaka nonyaka. Amen. Nyaka nonyaka bulela. Ndibulela loo nto. Amen. Bendikhe ndayizulisela le nto. Sandisawufumana igama elitsha, khe ndaconcentrate kula September. Hayi, nakule game ndikhunjuziwe, ndavezelwa inkomo engqukuva. Amen. Kwathiwa bulela. Amen. Nango ifika ingqukuva le nkomo andiphathele yona utata uhlala. Amen. Ufuna inkomo phethe ipala, kodwa ephupheni ndandibaxelela ndathi ndiboniswe inkomo engqukuva, bathiwa mandihlabe yona ndizukubulela. Amen. Yafika ingqukuva nangoyizolo. Amen. Sibonga amazwi amandla kaThixo. Ndithi nizayithwala le nto yam. Amen. Kuthiwa ndinenyaka kaloku nalapha elalini. Amen. Qho ngenyaka ndihlaba inkomo ngumbingelelo wabaprofiti kasisuthu mukiti wabaprofiti. Thina siyibiza isiXhosa umgidi, inkonzo enkulu, mukiti wabaprofiti. Ntlanganiso enkulu yebandla. Ingqungquthela. Yile babehlangene kuyo kwahla umoya oyingcwele. Uthi kuyabathanda abantu abahlanganayo. Hlala ke wena phaa kulaa ndlu yakho. Usele la Coca-Cola yakho ubhodle. Unyuselwe naziihalsas. Uzawugula, hlala wedwa. Thanda uThixo uthanda ntoni? Intlangano. Abantwana bakaThixo. Phefumlanani ngelizwi likaThixo. Uxolo lwenkosi babe nani. Hambani ngoxolo. Thixo anisikelele aniphe into ezintle. Ngokungena kulo mbongo katata uMoshana. Sibongele nala madodana. Bhele man. Ndinibone nithwele ityepusi. Ningamaphoyisa. Ningamaphoyisa. Asizulwini. Usi Tshentshwele caps ecaweni nje. Singamasotsha. Sisihomba. Sisihomba. Amen. Awumbele uThixo. Nime man. Amen. Yes. Nime usi man. Amen. Nabanyezanyo. Nime bazalwane. Yes. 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 Ndibonga ukuhlangana. Phambi kubuyisa inkonzo. Ndadibana notata kwakuthiwa ngutata uMbanjwa. Amen. Great Myathasa nam. Zange ndiyibone mna le nkonzo sisesekatikati. Amen. Sithe xa sesifikile apha eKolomana utata wahlangana nalo utamkhulu. Heyi, ndathi ndiqala umbona ndamthanda. Amen. Ubona ngathi ubona umntu ongulanto. Ewe, ndamthanda lo tamkhulu. Amen. Yena sendiyohlukana naye. Amen. Wandifundisa le nto. Amen. Ndiyabulela uba ndisamile. Nangona apho bakhoyo umoya wabo uncumile. Uthi jongani jongani. Jongani nankuya. Asimoshana, emoshana. Zam, zanthuma, zantyuwa, zam, andiqobisele. Tata, ufundisa indlela kaThixo. Ndibulela la bantu uhlangana nabo bantu. Amen. Nomamkhumalo. Mama Street. Amen. Kanti sifundisa inkonzo. Amen. Nangoku yaba ngathi kungqubeka kumama nokuvela kwalo msebenzi. Amen. Kodwa uba siza kwenza umsebenzi enje uvela yena kuqala embonweni. Amen. Nangoba lapha uxolo lenkosi babe nani. Ibonga nina ningenile. Nalesizwe sekatikati. Ukhona namhlanje. Amen. Babalisele. Uthi hey ndimbonile lo funya futhi wenziwa mthatha umoshana. Uxolo lenkosi babe nani. Ze niphile nani ekatikati. Uxolo lenkosi babe nani. UThixo makabe nani anisikelele. Ibonge lamazwi nindibulelele nakumagosa apha ecaweni. Imane ilandela uNdlovu imane sizapha. Kaloku into usenongathenjwa nekhansile yakho ecawa uthi noba utata uyakreqa ufuna uyokhokelela abantu ufuna umka nabantu apha uxolo lenkosi babe nani siyabonga. Kuthiwe kenza kombatha le ngubo wavela embonweni ndambona. Amen. Unebhatyi etsheke Amen. nezistripes ingathi brown. Yabona la bhatyi ingathi ishushu yaziwina wanxibe yona. Amen. Usikoni Yeah. phethe igrarafu iphaa le ndlu ekuxhonyweni. Amen. Uphethe lo mhlakulo uthi awuchithe tu lathi ilizwe lisuka phezulu vumele lo tata agqibezele le ndlu. Amen. Engobenza kombatha. Amen. Yayinika isiqinisekiso ukuba mandivume azondimbathisa le ngubo. Amen. Uxolo lenkosi babe nani. Ndibalisa into zakwamoya mna. Amen. Ndifuna wena uthi utata Mosana into ayifunayo tata Matiwana sihlanganiswe intambo yasezulwini. Amen. Ngiyabonga amandla kaThixo. Aphinde abe ngumntu wakuloma. Amen. Yona nto kunjena nje. UThixo makabe nani ke bazalwane. Niqine.